Kedamtang Jakhong niphai hini arni Karbi Anglong Autonomous Council pen Diphu Lumding kacheleng atovar kilometer 4 along kedo Rongpangthir along ketharli asai dengponlo. Lapuson kesung kepho arat atum aphan mathasi Team Khatkhati Nagaland border riso atum pen adim aklong along an humri damsi kerap kepajirdam. Kesung along kacherap cheto henlo ili monit along akenangsot. Laso pen ajok, Jakhong niphai hini arni Karbi Anglong Autonomous Council pen ketharli asai kedengpon along kesung kepho arat atum aphan kangjinso pen kerap kapajirji aphan heloving heloving pen setame kevang atum ta do. Lasonsi Team Khatkhati Nagaland border ariso atum Kangthin Teron, Bijoy Bongrung, Longsing Teron, Longsar Teron, Jameson Teron atum jirpo chingrumsi methang akhi kedo-an pen kesung kephodet arat atum aphan kerap kapajirji aphan humri damlo. Khatkhati havar pen, Nagaland border. Atumi theklonglo, mobile along theklonglo he, social media along. Amat ekdom mane ning bang mane do thekthedetlo. Mane ning ke-oilo hedi. Mane lasi nelitum ta ahok kali. Itum ta lapu, 500 1000 lapu chepangrumra. Itum ta lapu, itum relief achiu bang ta itum thona menang kali. Si nelitum hopu achar pen ta nelitum vang. Alam abangke lalo. Nelitum hamphang asong ari ase nelitum ke youth mane di, common people puja he. Oh, te lalo nelitum abangke. Lalo. Alam abangke. Council mai pui ke la-an avelo in mane nonke ining bang oilaklo council atum aphan bang. Ili Karbi ang Karbi council kalidet nangnaklo. Bang parok a-council nangnaklo. Alam abangke. Lalo, alam abangke. Kematha thek atum an ke atok anu pen tame non ason ke nangcherap nangpo. Vang nangpo, thur nangpo, arleng atum ta hedi. La youth atum ta he. Lalo alam non young generation atum ta hedi. Lalo alam abangke. Non ason keduk ahut ke. Lapuson kerap kepajir thek apot kesung kephovek arat atum pen setame kachoro pi pajirdunlo. Lapen kerap kevang prekjam hamphang asong, lo charli asong lapen jongjong pen kerap kapale atum an aphan setame kurvangthu lapen akero pi pajirpon. Itum ladak relief camp along kedo prong don thangkep ra pho arat atum aphan kaprek kaprek asong lapen ke youth atum lapen student organization, social organization atum akerap, penang an nangle-iklo. Lason thakthaksi non, ilitum along la Khatkhati youth atum lapen Nagaland, border pen alanglitum sang, dali pen kaprek kaprek, biscuit item lahai akerap nangpajir tekang apot, ning chingdukpiklo lapen choro parpiklo. Lason thakthak iphrang kevangjilang seme methang khei kesung along, kecherap thekji aphansi kadokave aphan tame neli ahin pen tame choningri lethot lala atumi kipridak Rongpangthir, secretary hoi pen tame neli nanglitum aphan kachoro lapen ke kachoningri, pura petlo lapen. News report, Karbi Anglong Live.